Ithi ndindoda. Ndindoda. Ithi ndindoda. Ndindoda. Ithi ndindoda. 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 Amazakhe. Uzahlala apha efikweni kuthiphele iimini ezi-8 ne? Umkhwetha kaseli manzi, umkhwetha kalali. Okunjalo ke nakuthi. Hlala apha wena. Evoye ubona Xolani langa zethu. Bantu bakunike abathathu kule game. Jonga apha, ndizawuthanda uba ke uqinise isandla kule ntwana yam. Ya, le ntwana icwele ubhetyebhetye mani, icwele uethe-ethe le ntwana. Ngoku ubuyela ntoni kule ndawo? Ngoku ayuzikhumbula iitshomi zakho? Konje kubona uba unatshomi apha. Okanye itsheri yakho. Ndiyakubona uba uyintoni, kodwa wena theni ungakho ukuyivume loo nto? Uyavuma. Songcolisa isiko wena pha. Utsho njani akhangathi? Kwatha! Xa fika esiXhoseni, akusithetha izinto zalapha. Yintini mkhwetha?